pla čar kơmar. Anai kâo mơak abih bang ayŏng adơi met wa plơi anih anai jĕ, gơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng asăp tơlơi ruă ruê mơ̆ng anih ƀôn kơpui plơi ataih mơ̆ng anih čar Thái Lan anai. Pơđar hyu tar ƀar anih ta ƀar plơi hăng kiăng hmư̆ asăp gơmơi grăp mơnit mông. Grăp ih hlŏng ƀlĕ kiăng brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo krăn lĕ kơ tơlơi hơdip kơ ta hlơi ta jing. Laih dơ̆ng lu mơta lu bruă ta hơdip lăn anai met wa ah, ƀu hmâo đăp năng sa mơta lĕ kơ ôh. Lu tơlơi rơngot hning, lu tơlơi brơ̆k ƀuah, lu tơlơi rŭng răng hăng tơlơi hơdip ta grăp mơnit mông. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê kiăng ta thâo tơlơi hơdip kơ tŭ yua. Laih dơ̆ng ta hơdip yua brơi hlơi. Laih dơ̆ng bruă ngă ta, ta ngă pơkơ arăng hă, ƀôdah ngă pơkơ ta kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi tlaih čun, yua dah lu kơ met, đa ayŏng, đa adơi, đa ană mon, đa ană čô, hmâo tŭ čruk lian kơ tơlơi anai, hăng tơlơi hơdip. Pơmĭn, ta pơmĭn lĕ kiăng kơ arăng krăp kơ ta đĭ yơh. Anŭn anai tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ abih bang ayŏng adơi, hlâo gơmơi pơdŏng ruă ruê ta lĕ blung hlâo. Kâo bơni tơ ih, tar ƀar anih ta ƀar plơi. Ƀing ih grăp hmư̆ gơmơi ruă ruê. Lu kơ ƀuh ƀing ih bình luận kâo sa tơlơi hiam. Laih lu kơ ƀuh mơ̆ met wa ta tui duah tui tơña hăng tơlơi hiam klă yơh. Kiăng tui mơi ƀuh tui mơi thâo. Mơi lĕ pơthâo rao hmư̆ lĕ abih bang kơnung djuai mơnuih hơdip lăn anai met wa. Anŭn mrô sa ñu tơña ñu lĕ hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi hơdip ta mơ̆ng anai pơ anăp. Hiư̆m pă ta či jing ană mơ̆ng tơña Dêga ƀôn sang ta. Yua anŭn. Sa, kơ met đa ayŏng đa adơi yua anai ñu bruă anai lĕ sui laih. Ƀu djơ̆ ñu lu mơnuih tơña kơ tơlơi anai yua dŏ hăng tơlơi tơnap tap. Dŏ hăng tơlơi rŭng răng, dŏ hăng kơƀah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Đa hmâo sang dŏ, hmâo lŏn ala. Đa ƀu kơ lu tơlơi dleh dlan, tơlơi hơdip lăn anai met wa. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng tơ mơi ƀuh. Mơi hmâo pha ria lĕ mơ̆, mơi mơsĕ tơ ih mơ̆. Mơi dŏ ƀôn ataih, plơi kơpui. Mơi ƀu djơ̆ ngă khua. Ƀôdah mơi tui pơkiăng bruă kơ pô hlơi ôh. Samơ̆ mơi tui pơkiăng bruă ră anai tơlơi tui kơ mơi dŏ anih anai lĕ, mơi tui pơdah bruă. Mơi tui ruă ruê, laih dơ̆ng prăng ngă sat ană čar kơmar ta, brơi tơ ih thâo răng. Laih dơ̆ng dŭm tơlơi či truh pơ anăp, lĕ kơ̆t mơi ƀuh, kơ̆t mơi thâo, mơi pơdah brơi tơ ih. Pơ tơlơi jing, wơ̆t kâo hăng ih, ta dŏ čang bit met wa. Yua hơget, yua dah abih bang bruă kơ ta hơdip, ta kiăng hmâo tơlơi rơngai sel. Anai ta hơdip lăn ala anai met wa, kâo ƀu hmâo tŭ. Tŏ mơ̆ng ih sa blan. Truh ih 2 thŭn, 3 thŭn, 4 thŭn. Ta dưi hơdip yua mă hơdip mơ̆ng amĭ ama. Mă sa blan ih hơdip mơ̆ng ama, amĭ ama kơnang kơ amĭ ama yơh. Pơ tơ ih thâo rui, ih thâo rơbat. Tơ ih thâo puăi tlao, anai ñu ih hơdip mơ̆, ih hơdip tŏng amĭ ama ih mơ̆. Ih pơmĭn kơ amĭ ama ih dŏ čem ih mơ̆, mơ̆ tah. Ta tŭ tŭk mơ̆ tah yơh. Bruă ơi yă met wa khua mơtuan kơđi čar ta kar kaĭ mơ̆ ayŏng adơi, plơi pla. Đưm đă ră hlâo ta ka ƀu ƀuh jơlan ôh. Ta ƀu thâo glông ôh. Hiư̆m pă hlơi pia lăn hlâo. Đưm đă ră hlâo rơnŭk đưm dih kơ mơ̆ ruă ruê lu wăt. Ih ƀah mơñul. Yă ră pơtlon anai dơ̆ng. Ta ka ƀuh lăn krah đah lĕ mơ̆. Bruă nao chiến trường quốc tế anai lĕ. Viêm thom. Kơ kơso. Anai yă. Truh ră anai dơ̆ng, ta ƀuh đah laih. Anai ñu ta dŏ băng. Kơ mơnuih mơkŏn dơ̆ng mơ̆n anai ñu. Hlơi dŏ ta, arăng dŏ, ta dŏ băng hơnai. Ră anai abih ta tui ngă sel, abih ta wơ̆t kâo wơ̆t ih. Yua anŭn lu kơ met wa mơ̆ng plơi pla ta tơña, hăng tơlơi ruă ruê, tơña tơlơi hơdip. Hiư̆m pă kơ bruă ta anai, hlơi či ngă khua kơ ta. Laih dơ̆ng hiư̆m pă bruă ta anai, hơbĭn ñu či jing. Yua anŭn. Laih dơ̆ng anh quốc tế thâo mơ̆. Ơi khua ta djai laih. Laih ih ƀah mơñul djai laih. Laih dơ̆ng ih ƀah mơñul ta thâo laih ñu dưm lĕ Viêm Thom kơ kơso. Pơ anai Viêm Thom kơ kơso djai laih, laih ñu dưm dơ̆ng. Djơ̆ mơ̆ ñu dưm brơi kơ ană ñu. Djơ̆ mơ̆ ñu dưm brơi kơ Ama Čăm. Djơ̆ mơ̆ ñu dưm brơi Y Mut. Djơ̆ mơ̆ ñu dưm brơi Y Lông. Djơ̆ mơ̆ ñu dưm Y Duen. Anŭn tơlơi anai wơ̆t kâo hăng ih ta krăp lăng. Anai ñu wơ̆t tơlơi anai, anai ñu lu kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ pơmĭn kiăng thâo krăn kơ pô hlơi. Yua anŭn kâo ră anai kâo kăn lĕ, ơ khua anai, ƀôdah khua dih, met anai, met dih, abih bang bruă. Tam pŭ sel đôč. Yua anŭn lu ayŏng adơi met wa plơi pla ta dŏ čăt ngiao dih. Anŭn tơña kâo anai. Ñu lĕ ôh, met mă lư yơh, tơ mă lư. Hlơi ih support wơ̆t. Ră anai. Ih dŏ pă tơlơi kơƀah, ta krah lăn dih. Ñu lĕ. Hlơi ih support ƀing pơ Mi anai. Tơña kâo anŭn. Anŭn yơh kâo lĕ anai. Ih tơña mơi support kâo lĕ ƀing ih dŏ pơ Mi dih. Wơ̆t Jring, Jrai, Đê, Bahnar kâo mơi support abih yơh. Kâo support abih. Kâo hmâo luah pơ lĕ. Yua hơget lĕ kâo lĕ kâo support lĕ abih lĕ. Yua lĕ tơ ih kâo lĕ. Ană Jrai ta mơ̆n. Yua tơ ih đuaĭ, yua tơ juă, ƀing ih đuaĭ, ƀu djơ̆ đuaĭ yua kiăng pơdrŏng sah ôh. Yua anŭn kâo support čih čang tơ ih. Pơ kâo support čih čang tơ ih anai hiư̆m pă ƀing ih mơ̆t lĕ mĭn mơ̆. Ih kiăng support mơdang tơ ih, gum gôp mơdang tơ ih. Kâo lĕ kơ ñu anŭn. Anŭn ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ kâo ôh či. Ñu lĕ ƀaih mơ̆n ah, tơ ah ñu lĕ. Kâo kiăng gum gôp mơ̆ arăng, arăng gŭt rai pơ kâo ôh lah. Yua hơget lĕ arăng ƀu rai pơ ta lĕ. Ta pơmĭn mơ̆ kơ lĕ anai. Yua anŭn ah. Abih bang bruă yua mơ̆ kơ ta pô. Anŭn ñu lĕ giá trị con người là gì? Anŭn kâo kiăng răk tơlơi Yuan tơlơi čun ayŏng adơi, ană mơ̆n, plơi pla, čar kơmar, mĕt wa khua mduôn. Wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t pơ dŏ pơ Việt Nam, wơ̆t dŏ Thái Lan, lu anih, kuar pơkŏn dơ̆ng. Kiăng thâo, hmư̆ pơklă abih bang bruă kâo tơlơi čun hăng tơlơi Yuan. Yua anŭn ñu lĕ anai, brơi ta thâo klă. Yua anŭn ñu lĕ anai, ñu lĕ giá trị cá nhân là những điều quan trọng với chúng ta. Ih ƀuh yơh. Abih bang bruă. Tơlơi yôm, tơlơi hmâo kơnuih ta yơh yôm. Abih bang ta. Anŭn ta pơthâo ta lĕ pơñen, pơpơčah klă pô pơhiăp kơ ñu anai, tơlơi pô pơhiăp Yuan. Giá trị ñu yua cá nhân là những điều quan trọng với chúng ta. Hiư̆m cá nhân tơlơi giá trị tơlơi kơnuih ta. Tơlơi kâo hmâo lĕ hra ñu dŏ iăm sĭn, arăng thâo yua yơh. Pơ hra ñu rơluč hĭ iăm sĭn arăng thâo yua mơ̆. Arăng thâo yua ta mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua anŭn rĭm kâo hăng tơ ih abih bang bruă anai lĕ. Ta ngă anăm ƀu djơ̆ ta pơmĭn yua kơ arăng ngă pơ kơ ta ôh. Tơdah ta ngă khŏm ta thâo ta ngă kơ ta pô, anăm mĭn ngă pơ kơ arăng ôh. Anŭn ñu lĕ anai, mrô dua anai ñu lĕ các tính cách là thói quen tạo động lực và định hướng các quyết định của chúng ta. Anai mơ̆ rĭm kâo hăng ih abih bang bruă ta ĕp tơlơi hiam sŏ hmâo pô hlơi kiăng tơlơi sat anai yơh. Pơ tơlơi arăng hmư̆ ƀôdah arăng tui. Yua mơ̆ng ta mơ̆n. Yua hơget lĕ kâo lĕ kơ yua mơ̆ng ta lĕ. Mơ̆ tui ñu ih hiăp lĕ ih ngă. Ih hmư̆ lĕ ih tui. Anai ƀu hmâo pô hlơi ih sơngah ta anai. Pă ta nao pă dŏ hmư̆ soh. Samơ̆ mơnuih lŏn ala anai lu arăng lĕ. Či arăng hmư̆ ƀing pơdrŏng sah đôč. Ƀing rin arăng hmư̆ ôh. Ƀu djơ̆ ôh mĕt wa. Rơnŭk anai lĕ pă ñu wơ̆t kâo, wơ̆t ayŏng adơi plơi pla dŏ čar rơngiao, wơ̆t pă anih lŏn čar Việt Nam, Việt Nam kơnơ̆ng tơ anŭn. Việt Nam tui ñu dŏ cộng sản anŭn ƀu yơh. Cộng sản ñu iâu. Bĭt miêng ñu iâu anŭn, ƀơi kâo thâo hŏng lĕ cộng sản ta ƀu hmâo phân biệt tơ ñu. Pơ mĕt wa ta dŏ čar rơngiao laih, tơ kơmơi dŏ pă, đuaĭ kơdŏp laih. Anai ñu, ta ƀuh mơ̆ tơlơi ƀlŏr hă. Anai ta mưn mơ̆, tơlơi plư arăng. Hlơi ta plư mơ̆ng Thái anai. Ƀôdah ta plư arăng hiư̆m pă, hơget tŭ yua. Arăng djru kơ ta lĕ. Yua anŭn. Anŭn lĕ abih bang bruă arăng hmư̆ ta, yua hmư̆, yua mơ̆ng ta čơsel đôč. Anŭn ñu lĕ anai, ví dụ, có thể ñu iâu bạn coi trong cuộc sống thường con người thực hiện mỗi ngày. Ñu iâu bất cứ khi nào có thể và bạn nghĩ rằng nói ra điều mình thực sự nghĩ rất quan trọng. Ih ƀuh yơh. Abih bang kơ tơlơi anai, hăng tơlơi mơ̆ kơ ta hiăp. Hăng tơlơi sĭt nik, hăng tơlơi djơ̆ gêh găl. Ta ƀu djơ̆ ôh ta hiăp, mă hiăp, mông ih hiăp anai, pha, mơgi lĕ ih hiăp mơdê, kơdih ih hiăp pơkŏn. Tơlơi anŭn anai arăng ƀu thâo tui ta ôh mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn ñu tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ, anai čơrê bê anai, hiư̆m pă tơlơi hơdip či ƀơi yôm. Yôm kơ tơlơi hơdip kơ ta pô, mrô sa, ta anăm pơmĭn hơdip yua kơ arăng ôh. Mơ̆ tui ta nao pơ Mi dih hŏ. Ayŏng adơi đa mĕt wa, anŭn kâo lĕ pơ Mi dih kâo tơña hiư̆m wa đa mĕt ƀing ih tha đa mă bruă, anăm ƀơ̆ng prăk blan mơ̆. Hiư̆m pă đa mă bruă lĕ. Anai ñu lĕ kơ anai, abih bang bruă Mi lĕ ƀu djơ̆ ñu djru ih từ A đến Z ôh, ñu djru ih theo ñu iâu khả năng ih mơ̆n. Ñu kăn brơi ih djai mơ̆, pơ ih kiăng hmâo ƀơ̆ng huă ƀiă, kiăng hmâo dêh plơi sang đôi ngui pơtih anai, ƀuh ih mă bruă yơh. Arăng djru một phần đôč arăng djru, ƀu djơ̆ arăng djru 100%, anăm hmâo ôh ayŏng adơi. Yua anŭn pă anih ta nao, pă anih ta dŏ, wơ̆t ta dŏ lŏn ta pô. Ih khŏm ngă kơ ih hmâo. Yua anŭn tơlơi čar Mi ñu nước tư bản ñu thâo khăp ƀing thŭn tha. Lĕ ƀơ̆ng prăk blan mơ̆n. Tơdah ôh ih ƀu dưi mă bruă tah anŭn ih ngă hră. Pă anih tơpul ngă hră anŭn lĕ ñu anih thŭn tha dah. Ih ngă hră kâo ƀu dưi ngă bruă tah. Ñu čem ih. Djăp mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih. Lĕ dơ̆ng djăp prăk sang ih tơm anŭn. Pơ kiăng blơi prăk kŏn tơmâo tah. Samơ̆ tơdah ñu ƀuh ih mă bruă ñu phak tơm yơh. Yua anŭn. Pơ khả năng rơčem mơtô hơblan, arăng pơčem ih 300, 300 đô hơblan. Pơ mơ̆ng anŭn ih prăk ƀơ̆ng huă ih kiăng hyu ngui tih ngui pơ anai ƀuh ih mă bruă kăm hmâo dơ̆ng. Anŭn yơh. Anŭn lu ayŏng adơi met wa ta dŏ pơ čar Mi tơ ƀing thŭn tha lĕ, đa 50 thŭn đa, đa 70 thŭn, đa 80 thŭn tơ mă bruă mơ̆ đa. Yua anŭn. Mă bruă hơget, mă bruă ñu iâu kiăng djai trĭ, yua kơnang kơ ñu pô, ƀu kiăng kơnang yua arăng ôh jing. Anŭn ñu hmâo giá trị, tơlơi yôm phăn kơ tơlơi hơdip kơ ta. Leh dơ̆ng mă mơ̆ng anŭn mơ̆n. Ih tui pơhiăp, ih tui ruai ană čô ih tih mơ̆. Yua mơ̆ng kơ bruă ta ngă leh. Lu kơ ƀuh anŭn Yuan pia kâo khâm phục ƀing thŭn tha leh, dŏ čar Mi tŭ mă bruă mơ̆n. Yua anŭn. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai. Giá trị con người nằm ở cách yêu và cách sống. Ih ƀuh. Anŭn ñu lĕ kơ tơlơi yôm kơ ană mơnuih mă mơ̆ng tơlơi khăp leh dơ̆ng hăng tơlơi hơdip. Khăp hĭ khăp ih mơnuih, ih ƀuh mơnuih ƀôn sang ih thâo luă gŭ anai, ih kăn pơđĭ pô, thâo ruă ruê, thâo ngă kông jơlan, leh thâo djru. Thâo djru. Ƀu djơ̆ ôh ƀah tơ kâo hiăp, kâo thâo khăp kơ ană ƀôn sang, kâo thâo djru. Leh thâo khăp kơ ană biă plơi pla, kâo thâo ngă, lĕ pơtô tơ ñu ngă hiam. Ta kơnơ̆ng pơtô ngă hiam, pơtô ñu pơtô kơ ană biă ta, pơtô ană plơi ta ngă hiam. Pơ ta pô ƀu hiam, ƀu ană plơi pla ñu hmư̆. Ñu ƀu hmư̆ ta ôh. Yua tơ anŭn anai pih păng bruă ta khŏm nao ngă hiam. Leh mrô sa thâo khăp. Tơlơi djru ih yôm. Ta ih lĕ khăp đôč ka ôh, khŏm ih khŏm hmâo tơlơi djru. Pô hiăp ih ri ñu pơtô kâo, kơ pih păng ƀing ta kơ mơ̆n. Ta thâo tơlơi anai. Sa yơh kơ jơlan dua. Ƀuh yơh, kơnơ̆ng pơpă. Tơlơi đaŏ yơh. Tơlơi đaŏ ih khŏm hmâo bruă ngă, tơdah tơlơi đaŏ hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ djai ñu djai, ñu laĭ, ƀuh yơh. Yua anŭn met wa, ta ƀuh kơ tơlơi anai, kơ tơlơi čun tơm anŭn. Hăng tơlơi hơdip, yua dah lu mơnuih, yua hơget lĕ arăng ƀu hmư̆, arăng ƀu gưt, arăng ƀu tui kơ anŭn yua mơ̆ng ta. Anŭn ta ngă yua hơget, hiư̆m pă brơi arăng tui ta, brơi arăng gưt, mrô sa ih khŏm thâo krăn tơlơi hơdip ih, ƀu djơ̆ hơdip yua kơ arăng ôh. Mrô dua, tơlơi pơhiăp ih. Khŏm djơ̆ hăng bruă ih ngă. Anŭn arăng tui yơh. Ƀu ih hiăp pha, leh ih ngă pha. Leh hơdip pha, pơmĭn pha. Tơlơi anŭn yơh. Ƀu hmâo pô hlơi tui ta. Anŭn anai tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ yôm, yôm mơ̆ng tơlơi hơdip ta bruă ngă. Tơpul hra anai, hra lu lŏ lŏ hra. Hra đa ñu mơsĭn, đa ñu mơsĭn kơtang đơi, đa ñu ƀu mơsĭn đa, đa sĭn rơngiă ia mơsĭn đa. Mơnuih ta kar kaĭ mơ̆n, đa rơngiă kơnuih, ƀu hmâo pô hlơi hmư̆ tơ̆ng ta. Yua anŭn, bruă kơđi čar kar kaĭ, bruă tơlơi khăp kar kaĭ, bruă hmâo git gơyâo kar kaĭ, bruă kơnung djuai kar kaĭ, bruă ƀôn sang ta mơsĕ mơ̆n. Anŭn ayŏng adơi met wa khăp ing hlâo anai, pih mông leh kâo khăp pap mơ̆ng tơ ih, pih păng kâo pơđung hăng tơlơi ruă ruê anai, kâo lĕ biă mă ƀu năng lăp hiăp tơ ih ôh ayŏng adơi met wa ah, samơ̆ pih păng bruă kâo pơhrăm kâo ƀuh, anŭn kâo tơlơi čun, wơ̆t kâo hăng tơ ih, ta hơdip mbĭt, ta hrăm mbĭt, hăng tơlơi phiăn anai, kiăng ta thâo krăn, kiăng ană ƀôn sang ta ñu ƀuh tui, wơ̆t ană čô ta ñu čơhrăm kơ tơlơi hơdip ta bruă ngă, grăp hơdip mông, kiăng hăng tơlơi tơpă hơnơ̆ng. Leh dơ̆ng pih păng bruă. Yua rơnŭk ta rơnŭk tơlơi răm rai. Rơnŭk tơlơi anai lĕ rơnŭk soh sat. Rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk tơlơi răm ƀăm. Rơnŭk ta anai. Tơdah ta ƀu thâo răng anŭn ƀu hmâo pha ria ôh. Arăng ƀu hmâo pô hlơi hmư̆ ta ôh.